Amen. Mo kontan trouv zot tou dan laprezans de Die. Amen. Pou mwa, se enn gras, mo kontan e ki zot pe persevere avek Die e Die ena lemeyer pou nou. Amen. Apre enn bon moman de la louange, d'adoration ki finn mark nou boukou, aujourd'hui nous sommes là. Amen. Apre enn semenn, mo resanti dan mo leker, e pandan ki nou pe loue, adore, ena personn dan set sal, amen, ki pe pas dan bann troub o nivo de so travay. Amen. Kot ena bann presion ki pe arive. Me selman seki Lesintespri inn depoz dan mo leker de le dir a set personn, fer Die konfians. Amen. Sak lamonte ena so, Die avek twa. Amen. Amen. Et voilà, nous passons directement à la parole de Dieu. Et aujourd'hui, nous ouvrons la Bible dans le livre de Juges. Le livre de Juges, le chapitre 7, un épisode ki nou tou nou kone, mem des enfants de l'école des enfants, nou konn li par ker. Amen. Gloire à Dieu. Mo swet tou bann kikenn ki finn vini pour la première fois, soyez la bienvenue au nom de Jésus-Christ. Amen. Ki Die beni zot e a la fin de la réunion, nou bizin zot e ki nou kapav osi koz avek zot. E osi ankouraz zot, c'est le devoir de le faire. Amen. Le livre de Juges, le chapitre 7, le verset 1 à 7. Amen. Le livre de Juges, le chapitre 7, le verset 1 à 7. Mo fer la lecture de la parole de Dieu. Amen. Tou le ka, pou plizier kikenn pe debout akote de zot, santi zot alez, zot kapav met zot debout. Nou gard enn prinsip ke kan ena lecture de la parole, nou met nou debout. Ok. E si enn kikenn li vreman pa kapav, li pa enn problem, pa santi li oblize, ena bann kikenn ki vreman soufran ou kwa kelkepar, me au nom de Jésus-Christ, recevoir la guérison. Amen. Amen. Yeroubbaal, qui est Gédéon, et tout le peuple qui était avec lui se levèrent de bon matin et campèrent près de la source d'Harod, le camp de Madian qui était au nord du sien, depuis la colline de Moré jusque dans la vallée. L'Éternel dit à Gédéon : Le peuple que tu as avec toi est trop nombreux pour que je livre Madian entre tes mains. Israël pourrait en tirer gloire contre moi et dire : C'est ma main qui m'a sauvé. Publie donc ceci aux oreilles du peuple, que celui qui est craintif et tremblant s'en retourne directement de la montagne de Galaad. 22 000 hommes parmi le peuple s'en retournèrent et en resta 10 000. C'est-à-dire, en tout, ena 32. Vous avez mathématiques, amen. L'Éternel dit à Gédéon : Le peuple est encore trop nombreux, fais-les descendre vers l'eau. Et là, je ferai le triage, celui que je dirai que celui-ci aille avec toi, ira avec toi. Et tout homme dont je te dirai que celui-ci n'aille pas avec toi, n'ira pas avec toi. Il fit descendre le peuple vers l'eau, et l'Éternel dit à Gédéon : Tous ceux qui lapperont l'eau avec la langue comme lappe le chien, place-les à part de tous ceux qui se mettront à genoux pour boire. Ceux qui lapèrent l'eau en portant à la bouche avec leurs mains furent au nombre de 300 hommes. Tout le reste du peuple se mit à genoux pour boire de l'eau. L'Éternel dit à Gédéon : C'est par les 300 hommes qui ont lapé que je sauverai et que je livrerai Madian d'entre les mains. Que tout le reste du peuple s'en aille chacun chez soi. Il prirent les provisions et les corps que le peuple avait dans les mains. Amen. On dit Dieu merci pour ce parole. Papa, mo priye twa, Seigneur Dieu, Papa, pour ce parole. Seigneur, mo dir twa mersi pou to bonte, pou to fidelite, Seigneur Dieu, mo glorifie twa, Papa, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Papa, mo priye, donn lintelizans, lasazes, mo amenn tou bann panse kaptif a lobeisans de to parol. Mo liye bann pwisans satanik ek demoniak. Seigneur, bann lespri de somey, de distraksion. Seigneur, mo atas li, mo liye li, mo priye twa ce soir, que le peuple y ait libre, Seigneur Dieu, pour recevoir la révélation venant de toi, Père, dans le nom de Jésus-Christ de Nazareth. Et nous tous nous dire Amen, amen, amen. Tout à l'heure, à la fin, et pas à la fin, au milieu du message, on met le titre de message. Mais aujourd'hui, mo pou nek oriant nou ver, pou nou kapav konpran de trwa ti kiksoz. Li inportan. Amen. E pou koumanse, pou nou al de lavan, mo pou apel li enn revelasion deryer listwar de Gédéon. Amen. Nou tou nou konn Gédéon. Gédéon, c'était un homme d'Israël, kot ti bizin fer fas avek Madian, ariv enn sertin moman, ti ena boukou dimoun. Mo rezim listwar kourtman. Ti ena boukou dimoun avek li. Die dir koumsala, mo pa les sa kantite dimoun la al avek twa, de per ki bann la pran laglwar pou zot. Amen. E Die finn, kelkepar, ti ena le nonb de 32 000, 22 000 finn kite, inn res 10 000, 10 000 finn kite, inn res 300. Nou pou al get enn revelasion, nou tou dir enn revelasion deryer sa. Me avan nou al de lavan, zot bizin konpran, mo met li laba, pardon, le livre de Colossiens, chapitre 2, le verset 17. Li dir, C'était l'ombre des choses à venir, mais le corps est en Christ. Zot bizin konpran ki bann kiksoz dan Lansien Testaman, se bann kiksoz ki enn lonbraz. Nou tou dir enn lonbraz. Zot bizin konpran mwa. Amen. Et le livre de Apocalypse 21, le verset 6 à 7, Dieu dit, je suis l'alpha et l'oméga, le commencement et la fin. Amen. Swiv mwa, mo explik zot enn zafer. E mo panse, si zot gagn sa, zot pou kapav konpran lafin de zot lavi. Amen. Dieu, li dir dan so parol que l'Ancien Testament était l'ombre des choses à venir. Ça veut dire que la vérité, c'est le Nouveau Testament. Lansien Testaman, se ranpli de bann revelasion ki kapav ed nou pou nou kapav konpran le Nouveau Testament. Amen. Dieu vinn dir, je suis l'alpha, l'oméga. L'alpha et l'oméga, l'alpha veut dire le commencement, l'oméga veut dire la fin. L'alpha, c'est la première lettre de langage grec. Et la dernière lettre, c'est l'oméga, le commencement et la fin. Swiv mwa, mo explik zot enn ti zafer. Boukou kikenn nou konpran ki Die, o zour kan li ti kre lom, kan li kre lom, li dir lom koumsa, ok, mo met twa la. Lerla kan lom inn fayir, lerla inn al rod enn plan pou sov limanite. Me azordi, sa pou ranvers zot manier de panse. Die, nou, mo pran lexanp, frer Irvin bizin aranz enn zafer. Mo bizin koumans ek enn zafer, mo fini ek enn zafer. Zot pe swiv mwa? Me Die, li pa koumsa. Die, li souvrin. Die, se souvrin. Die fini konn finision, lerla li ranz koumansman. Setadir, si twa, to pe dir dan to lavi ki mo lavi enn kao, rien, non, non, non. Au nom de Jésus-Christ, konpran mwa bien. Die fini konn lafin de to lavi, lerla li ranz to lavi. Swiv mwa bien, sa se Bondie. Sel ki nou apel li Bondie, li ena tou kiksoz ki li kapav fer. E azordi, pou nou kapav konpran limansite de Die dan notre vie, se fer li konfians. Amen. Regard, frer, me seki ou pe dir, mo pa krwar. Ki diferans ena, mo pa pou per pou dir li, me avek konviksion mo dir li, ki diferans ena ant Labib ek tou bann lezot liv relizie? Mo pa pou nome, me selman zot konpran ki mo pe dir zot. Amen. Ki diferans ena? C'est aussi simple. Labib finn predir boukou kiksoz ki sa bann liv la zame kapav predir nanye. Se sa ki koz ladiferans. Le matin, mo ti pe lir le liv d'Esaïe 52, 53. Il parle de la venue de Jésus-Christ. Exactement kouma bizin ete. Le livre d'Ésaïe, le livre de Psaume, c'était environ 700 ans avant la venue de Jésus-Christ. Kan Zezi fini 700 an, 700 bann lane, 7 siek, e bann la finn ekrir tousala. E pou dir ki bann kiksoz ki pou arive. Frer, ki ou ena pou dir ankor? Zot kone lafin de Lapokalips fini dir nou exakteman ki pou arive. Setadir Die fini konn tou. Si Die, dan so parol, li konn tou kiksoz, me twa, to lavi, li konn to finision. Fer li konfians. To ena enn proze, to ena enn kiksoz dan to lavi, zis fer li konfians. Zot kone, ariv enn serten moman, nou aprann sa lakaz, kot nou pa konpran kiksoz, nou ena met, Segner, tou dan to lame, mo krwar e mo fer twa konfians. Nou aprann, dir nou aprann. Mintnan, ena enn revelasion deryer le liv de Gédéon. Labib dir nou ke Lansien Testaman ete lonbraz de shoz a venir. Zordi, nou pou al get enn revelasion ki sa pou ed nou boukou. Dir sa pou ed nou boukou. Le liv d'Ecclésiaste, chapitre 1, le verset 9, ki mo extra kontan, il parle de shoz ki ti ena pou revini. Pena nanye de nouvo sou le soley. Pena nanye nouvo. Tou bann kiksoz ki ti ena pou arive. E mo deza explik sa par la grâce de Dieu. Kifer lemond li ron, kifer Labib dir, jette ton pain à la surface de l'eau, avek letan li pou retourn ver twa. Tou al dan sirkiler. Mo pran lexanp, lapli tonbe, li desann, li vinn dan lamer, lamer resofe, li reavoy li lor later. Lasians mem montre nou ke tou seki Die inn fini dir, li pou arive. E le liv d'Ecclésiaste, chapitre 1, le verset 9, li dir koumsa, tou seki ti ena dan lepase pou vini. Mo pran plizier lexanp. Amen. Lexanp de Noé, li dir koumsa, comme des gens mangeaient, buvaient, ainsi sera avant l'avènement du Fils de l'homme. Manze, bwar, marye zot zanfan, tou sa bann kiksoz la, ziska le zour ke Noé finn rant dan larch, se exakteman ki pou arive au jour de l'enlèvement. Amen. E osi dan Lot, Lot ki kelkepar finn rant dan linzistis, finn res dan linzistis, ariv enn serten moman, li sorti kot lavil de Sodom e Gomor finn et brile par le feu. Amen. E sa, se bann kiksoz ki Labib fini kler, ki bann kiksoz ki ti ena pou revini. Dir, lepase pou revini, nou dir. Pa ou pase, pa ou pase. Bann kiksoz ki arive, li pou revini. Parski se sa le sik de later. Mintnan, mo anvi azordi explik zot mintnan enn leson de listwar de Gédéon. Frer, me kifer ou pe koz sa kantite la avek nou? Mo anvi azordi ouver zot lizie, fer zot konpran. Me avan mo al delavan, zot pre nou kapav fer enn klas matematik, enn ti minit. Ale. Amen. Komie for dan matematik, lev lame. Ay, bien timid. Ale, pa fer non. Sa ne fait rien, me nou pou al gete. Zot tou dakor avek mwa ki ti ena antou 32 000 dimoun avek Zedeon. Nou tou dir avek Zedeon. Swiv mwa. 32 000 dimoun. 32 000 dimoun, 22 000 inn twit. Kifer 22 000 inn twit? Donn mwa enn rezon, koz ar mwa, kifer? Kifer 22 000 inn twit? 22 000 dimoun inn sove parski zot ti ena lakrint, zot ti per, zot ti per. Amen, ok? Bann la ti per. Zedeon demann bann la, kisannla pou al lager? Mo pa pou al lager, mwa, mo kone, mo ena sa, mo ena mo fami, mo ena sesi, mo ena sela, mo ena tousala. Bann la kelkepar finn per. Amen. Mintnan, dan 22 000, Zedeon, li di, Die dir Zedeon, amenn zot devan enn larivier. Amen. Kan amenn zot devan enn larivier, bann la koumans bwar delo, Die separe. Tann mwa bien, seki bwar delo, ok, ena enn desin laba, enn ilistrasion mo kapav donn zot. Seki bwar delo, ok, koumadir, sorry lexpresion, hein, li dir dan Labib, bwar delo kouma toutou, ok, pa tap so lame. Ok, Die dir separ zot, me seki finn met zot azenou e finn pran delo e finn bwar li, Die dir sa bann la ki mo pou servi. Amen. Amen. Dan 10 000 dimoun, se 9 700 dimoun ki finn met retire, ena zis 300 dimoun ki pou kapav Die servi. Zot pre? Amen. Amen. Zot konn sa verse la? Beaucoup d'appelés, peu d'élus. Amen. Mintnan, mo travay li an tan de poursantaz. Bon, pou vinn fran, mintnan nou rant dan le mesaz. Amen. An poursantaz, li dir koumsela, mo apel premie kategori dimoun ki 22 000 finn sove, mo apel sa bann kapon. Parski zot gagn per. E poursantaz kapon, se 67,5%. Plis ki lamwatie. Ena bann dimoun ki indisipline, sa fer anviron 30,3%, e zis 3% dimoun ki finn et aksepte. Amen. Mo pa ankor met le tem di mesaz. Me mo anvi fer zot konpran ke, premierman, 67,5% dimoun ti, boukou pa pou kontan mwa zordi. Mo pa dir seki ti al avek bann Madianit, ti al lager kont bann la, sete bann zan andeor Izrael. Sete tous bann Izraelit. E kan zot sorti pou al avek lager, se si mo kapav transpoz sa zistwar, le revelasion de Zedeon, e zot pou trouve ke azordi se osi reel ke reel. E mo pou et fran avek zot. 67,5% du corps de Christ. Kapon. 67,5% du corps du Christ. Kapon. Kapon. Nouvel lavi. Mo pa bizin nanye. Frer Vin pa pou dir nanye zordi. Tann mwa bien. Avan mwa delavan, se enn mesaz pou ouver lizie. Se pa enn mesaz de kondanasion. Konpran mwa bien avan mwa delavan. Ki Die pa kondann personn. Die so lebra li ouver, li ouver nou lizie, li amenn nou ver li, pou li sekiriz nou, me so parol res so parol. Nou pa pou fayir pou montre laverite de so parol. Amen. Le livre d'Apocalypse 21, le verset 8. Thank you, Jesus. Le livre d'Apocalypse 21, le verset 8. Pou zot linformasion, inn ariv lindi, mo dir, Segner, ki pou prese dimans? Rien. Inn ariv mardi, Segner, ki pou prese dimans? Rien. Inn ariv merkredi, Segner, ki pou prese dimans? Gagn revelasion, Segner, sa, mo pa kapav. Me enn lavwa pli profon demann mwa, kifer inn swazir twa? Mo dir li, ok, boss. Je pars. Amen. Apocalypse 21, verset 8. Mais pour les lâches, les incrédules, les abominables, les meurtriers, les impudiques, Les enchanteurs, les idolâtres, les menteurs, leur part dans l'étang de feu et de soufre. La version anglaise, ki mo apel li la version anglaise de KJV, King James Version, li apel li the coward, the fearful. Mo finn met li ladan. Seki per. Seki per pa pou ena plas dan le royaume de Dieu. Mo fran, mo dir li trwa fwa. Se laparol e mo pe dibout se laparol. Seki per pa pou ena plas dan le royaume. Seki ena lakrint pa pou ena plas dan le royaume. Seki kapon pa pou ena plas dan le royaume. Se pa mwa, se laparol ki dir. E mo transpoz sa listwar la, mo amenn li trwa kikenn ki mo anvi koze. Vit. La première personne était Daniel. Daniel, au milieu d'un démon, pardon, au milieu d'un démon, ki ti arive? Malin inn anpes Daniel priye. Amen. Daniel, ki fer? Li aret priye? Non. Daniel, toulezour, trwa fwa par zour, Labib dir nou, li monte, ouver so lafnet, li get ver letanp, li priye. Ki li fer? Li priye, li pa priye? Li priye. Eski sosiete ti anpes li priye? Amen. Wi? Sosiete ti anpes li priye. Amen. E li dir koumsa, li kone ki pou arive tou. Li dir koumsa, si to pou priye, pou met twa dan lafos lion. Amen. Li fer, li kontigne? Wi. Eski Daniel ti enn kapon? Non. Mo rant dan listwar la. La deuxième personne, ti ena bann kikenn, les amis de Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Ou kone ki pou ariv ou la? Bann la pou pran zot, pou met zot dan dife la, bizin prosterne devan idol. Li dir, "Sache, ô roi, mem to met nou dan dife, nou pa pou prosterne." Amen. Gete ki to pou fer. Amen. Zot ti kapon? Non. Ti ena enn trwaziem personn ki nou apel David. Amen. Pandan 40 zour, tann mwa bien, zame zot pou kapav imazinn sa, li ena ekrir sa dan zot Labib. Pandan 40 zour, Goliath sorti, vinn dir, "Avoy enn dimoun." Dan tou Lizrael, ikonpri Saül, enn pa'nn sorti vivan. Enn pa'nn sorti vivan. Zot eskiz mwa pou sela. Poukwa? Kifer? Tou ti? Non, nou koz kreol. Mo anvi sa parol la rant dan zot latet zordi. Tan personn pa pou travers sa laport la, tan pa konpran zordi. Mo pran dialog enn kikenn, li poze li pre. Si enn kikenn pa konpran, met li dibout, nou pou explike. Copyright sa, hein? Personn pa'nn finn ale parski poukwa? Zot ti kapon. Me David finn vini, David finn ale, li dir, "Ey, bann la ki ve dir?" "Wi, to pou ena soz, lerwa pou donn twa so difin." Ki bann la dir? "Ey, bann la, avoy nouvel Saül, mwa mo pe ale." Amen, amen. Mwa mo pe ale. Boukou dimoun panse ki, kouma dir kelkepar, David ti enn ti, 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 non, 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 David ti enn koyas, sorry pou le mo. Amen. Ti ena sa dan li. Dan li ti ena sa. Et aujourd'hui, c'est malheureux pour la révélation. C'est que 67,5% de bann kretien kapon. Amen. Amen. Mo pa koz plis ki sa la. Atansion, mo pa le personn ofanse. Me nou pou ouver Labib pou montre zot bann kiksoz. Me mo anvi montre zot enn sekre. Apartir de la, sa pou ouver boukou zot panse. Zot pre pou sa? Amen. Pou mwa, mo, ah, Seigneur. Pou mwa, wi, Shelby. Amen. Si mo bizin terni, mo terni. Pou mwa, se ke mo anvi azordi explik zot enn kiksoz. Tann mwa bien, li inportan. Mo kone boukou pe gagn mama gos, me pa fer mwa. Sa pou mwa, li pa enn problem, me selman dimoun pou sorti la bizin konpran ki Labib pe dir. Amen. Tou seki dir, mo ena kouraz, mwa. Pena personn kapon 100% isi. Amen, amen, amen. Non. Ena enn kiksoz ki apel kouraz. Akoz sa ki lot t-shirt de City Church, mi ekrir "Strong and courageous". Si ou pe met sa, met li vremem kouma ou pe bizin met li. Amen. Amen. Enn kiksoz ki mo anvi azordi partaz avek zot, fer zot konpran. Kouraz, tou dimoun ena. Frer, ou ena, ou kone pou travers sime, ou bizin kouraz sa. Amen. Ki mo dir, mwa, enn dimoun ki kapon pou travers sime. Mo kapav ale, mo kapav ale. Ziska landime, tanto ou vini, ou trouv li pe travers sime, inn ariv dime, ou pe al pran bis, pe al travay, ou trouv li pe travers sime. Mo kapav ale, mo kapav ale, mo kapav ale, mo kapav ale. Sa se bann dimoun ki kapon. Me selman si ou travers sime, ou vinn legliz, setadir ou ena kouraz. Amen. Bizin kouraz gramatin pou leve, pou pran sa delo fre la, pou bros ou ledan. Kouraz. Tou dimoun dan sa lasal la ena kouraz, me selman bizin anplifie sa kouraz la. Amen. Sa mo pe koz dousman la. Me kan sa mikro la pe kapte, ena avoy sa la, ena avoy sa dan bafon, setadir ena anplifie mo lavwa, fer mo lavwa. Setadir zot kouraz pou bizin anplifie, sa parol la bizin anplifie sa kouraz la, zot. Amen. Amen. Nou kretien, mo pou et fran, tann mwa bien, mo pouse par Lesintespri, nou pou kapav al ziska et enn eli swazi de Die, fode ki ou enn kikenn ki premierman ou pa kapon. Sa mo kapon la, tir dan ou latet, fode pa ena sa. Amen. Mo kapav kontigne? Amen. Amen. Mintnan, mo anvi azordi explik zot enn kiksoz. Nou vinn Labib dan liv de Mark, chapitre 13, le verset 11. Le livre de Marc, chapitre 13, le verset 11. E kifer mo pe koz sa azordi, mo pe koz sa pou enn kiksoz. Le soz ki ti ena pou revini. E seki pou revini, pena nanye de nouvo sou lesoley. E Die anvi azordi ki set legliz, set parol li kapav aplik a set legliz, li kapav aplik a ninport ki. Die anvi ki so legliz solid. Mo pou vinn lor la. Dir se enn revelasion sa. Pou mwa, personelman, mo partaz enn sekre. Pou mwa, se sa mem dernie kiksoz ki pou dir Zezi Kris li la. Nou pe trouv kot la vinn dir, pou ena bann kri de ger, pou ena tou kiksoz. Pou mwa, mo anvi, pou mwa, le pwin prinsipal, de zafer mo veye. Mo vey Izrael e mo vey sa. Amen. Kot lezour sa arive, mo pou donn zot enn sekre, nou kone ki la, atas sintir, la nou som le dernie bout. E nou pou al gete ki li dir le liv de Marc, chapitre 13, verset 11. Et quand on vous emmènera pour vous livrer, ne vous inquiétez pas d'avance ce que vous aurez à dire, mais dites ce que vous sera donné à l'heure même, car ce n'est pas vous qui parlerez, mais l'Esprit Saint. Dans la version anglaise, li dir, "Whenever you are arrested and brought to trial." Mo pou explik zot enn kiksoz bien. Frer, mo pe trouv sa boukou kiksoz dan lemond. Tann mwa bien. Aret twa, amenn twa devan enn lakour, parski to enn kretien. Swiv mwa, ekout mwa bien. Frer, mo pe trouv sa deor. Non. Pou amenn twa devan enn lakour, montre twa ki se enn pei demokrasi. Seki an Arabi, se enn pei kominis. Li pa bizin pran lord avek personn, li vini, ba, mo touy twa. Lenn apel, pardonn mwa, mo dir Moris is a little India, mo kondann sa parol la. E o nom de Zezi Kris, ki Moris zame pou vinn enn little India, Moris pou vinn enn little kingdom of Jesus Christ. Amen. Mo atas sa lalang ki dir sa. Ki little India? Kouma malpropte laba to vinn fer isi? Tank ena enn pep de Die ki dibout e fer volonte Bondie. Pa bizin boukou sa. Pa 32 000 ki bizin, zis 300 sa. Amen. Ki kone ki zot ete avek Bondie. Amen, amen, amen. Amen. Mo dir, Lenn enn demokrasi. Lapolis pe get dimoun gagn bate, pe mor kretien, to pa intervenir, to apel sa demokrasi? Mo apel sa pouritir. Amen, amen. Mwa ki mwa, mo pou dir zot enn zafer, trouv enn dimoun pe gagn bate ninport ki relizion, mo pou rant, me pa tous li. Amen. Li priye ke pa to problem, twa, to bizin anpes kiksoz arive. Amen. E si azordi ena enn pep de Die ki anvi dibout trouv lazistis, se ler, legliz. Amen, amen. E get ki li dir, tann mwa bien. Li dir koumsa, le pei kominis pou obliz twa pou touy twa. Non, non, non. Li dir, tann mwa bien mintnan, swiv mwa, konpran mwa bien. Li pou pran twa akoz de Zezi Kris, li pou amenn twa. E le liv de Matthieu et Marc, chapitre 13, li parl de la venue de Jésus Christ, se bann evennman avan li vini. Li dir, li pou amenn twa devan enn lakour pou ziz twa. Tann mwa bien, mo dir apre lanlevman, non. Apre lanlevman, mo al dousman pou ki dimoun kapav konpran, pa pou ena Lesintespri. Amen, amen. La, li dir twa, Lesintespri pou met parol dan to labous pou dir seki, savedir ki li pou ariv avan lanlevman. Amen. Pou ena enn persekision ki pou tous dan bann pei demokrasi, ki konpri Moris ou Lamerik ou ninport ki pei ki krwar dan laliberte imenn, pou anpes nou ador, loue Bondie. Bann la pou ris nou, pou amenn nou devan mazistra pou dir, to pena drwa priye. Lerla mwa, Fermin, mo bizin dir, a sa moman la, pa kalkile ki ena pou dir, Lesintespri pou met parol dan mo labous pou dir. Amen. Ena enn persekision pou vini. E pou mwa, personelman, tann mwa bien tout legliz, kapon pou tweet. Amen, amen. Bann la dir koumsela, lavaksinasion, se enn, kouma dir, enn zimaz de mark de labet. To pena drwa rant isi, pena drwa aste isi, pena drwa. Me sa mark, sa COVID-19 la, se enn striktir pou prepar. E nou ena kone ki kretien. Pardonn mwa, mo fran. Zot kone mwa inpe fran, mo kapav dir zafer fran. Amen. Mo fini kone mintnan avek nou dan legliz, kisannla pou al dan nou underground church, pou al kasiet. Mo fini kone. Se zot. Mwa, lespwar zot konpran ki mo pe dir. Amen. Pou zot linformasion, prosenn legliz nou pe aranze pou ena enn ti plas anba. Vre? Fini prepare bien an avans. Mwa, mo dir zot kot li pou ete, me li pou anba sa. Amen, amen, amen. Amen. Ayo frer, mo pa pou vini mwa akoz COVID-19. Kan persekision pou bate, mo gete espwar pou vinn legliz. Kan bann la pou bril tou Labib, mo gete espwar pou vinn legliz. Ayo frer, mo gagn per, parski personn pa fer vaksin dan legliz. Dir ou pa anvi vini. Ou pe servi tou pretex. Pretex sa, sa se enn pretex sa. Parski pou si vremem anvi vini, ou pou vini ou. Amen. E pou mwa, personelman, pardonn mwa, pardonn mwa de vous dire que 67,5 % de bann kretien kapon. E sa bann kretien, mwa, koukou kamera, si to anba to dra, to pe get mwa, to kapon. Ekout mwa, si enn kikenn pa kontan mwa zordi, pa fer nanye, me selman par lamour de Dieu, ase. Nou bizin sorti dan sa. Ofet, se enn tranzision ke lediab finn travay, finn met dan nou latet pou blok nou, me nou bizin sorti ladan. Mwa pe dir zot afer neglizans, tann mwa bien. Ena enn diferans, enn dimoun res dan so lakaz, pa sorti lor koltar, tansion loto tap avek li. Me ena enn dimoun ki sorti, me malgre sa, li pran so prekosion parski li ena lafwa ki Die protez li. Se sa ki mo pe dir. Mwa pe dir ou, pou mwa, ke Zezi Kris protez ou, mwa, so milie sime, tou kamion pe vini, dir Zezi Kris protez mwa. Sa se linbesilite e sa se linpridans e sa se mank de sazes. Me pa akoz ki ena kamion lor sime, ou pou res ou lakaz, ou pa pou sorti, ou dir ou pa pou al travay. Dir ou pares, ou pa anvi al travay. Se sa le pli gro boubou ki pe deroule la. Me li inportan, mintnan, dan sa dernie tan la, prepar nou, nou pe priye, nou pe demann zot. E pou mwa, mo dir a tou lemond ki pe asize dan set legliz, mo fier de zot. Amen. Parski si enn zour bann la ena pou bril Labib, anpes nou al legliz, mo kone kot mo pou trouv zot. Amen. Me definitivman, nou fer li sekreman, mo dir zot. Pas enn ti mesaz, mo pa, nespa, bann la pou koup nou WhatsApp, mem mo pa kone. Me selman mesaz la pou pase, me selman li inportan. Frer, mo pa pou fer sa, mwa, frer. Lotorite, me Daniel ki'nn fer. Amen. David ki'nn fer. Shadrak, Meshak, Abednego, pa bliye le soz ki ti ena pou revini. Prepar zot. Mo pa kone, frer Vin, ou pe koz nahi. Mo pa fer nanye. Me selman si le zour sa arive, mo priye ke zot fini prepar zot. Amen. Parski li dir, on vous livre à ce moment précis, zot pou et mis devan bann lotorite. Li pa parl de pei kominis la, li parl de bann pei demokratik. Parski to pe pas devan lakour. Parski kan ou al dan Larabi, ou pa gagn letan pas devan lakour, kontan Zezi Kris, pa. Zot mem ki lakour, Lasinn ti parey. Me pa bliye, pli nou pou koste ver bann kiksoz, fer atansion. Tou seki vedir ena ler pou prepar momem. Mintnan, frer, wi, mo kapon. Enn dimoun ki dan lasal, li kapon. Ekout mwa. Sa ki mo dir. Pou enn kapav travers sime, savedir odedan de twa, to ena kouraz. Amen. Twa ki pa pe trouv li, ouver to lizie, to kapav. Me to bizin anplifie li. Kouma mo anplifie li? Premierman, ke laparol de Die, li dir nou koumsa la, Die pa kontan bann kikenn ki kapon. Amen. Savedir ke taler kan ou priye, Lesegner, mo demann twa, donn mwa lafors, le kouraz, pou mo kapav sirmont sa bann zafer. Hein? Zot la? Amen. Frer, mo pa pou vinn legliz akoz Covid. Mo pran lexanp. Mo kapav dir zot fran? Amen. Ena bann kikenn pe dir koumsa, li pou enn sik sabatik, tre probableman prosenn 7 an. Covid pou la. 7 an pa legliz. Pa ale. Res lor lakaz. Die dir li pou tir bann louanz de labous de bann. Zot dakor? Tap enn lame pou sa zanfan. Non. Amen. Gloire à Dieu. Dir ena bann kiksoz difisil, me bizin fonse. Please, ekout mwa, si mo koz brit, pardonn mwa. Si mo finn koz brit, pardonn. Me selman mo anvi sa mesaz la depoze sou leker. Amen, amen, amen. E mo anvi ki kelkepar, pa pou kapav la. Swa nou ale, swa nou kite. Swa ou enn kretien, swa ou enn kreten. Mo pa mo dir, li pa abitie dir mo dir. Swa ou enn kretien, swa ou kit par deryer. Ou pa kapav de alafwa. 67.5% inn twi. Me mo kone ena 300. Amen. Amen? Amen. Zot parmi sa 300 la? Amen. Tap enn gran lame pou zot. Mo termine dan 5 minit. Mintnan, nou ena ladisiplinn. Parmi sa 10 000 ki reste la, li pran sa 10 000 la, li finn amenn dan bor larivier e li finn dir kelkepar, selwi ki lap kouma enn toutou, met li apar, me selwi ki pran delo, finn amenn kot so labous, finn bwar, swazir sa bann dimoun la. Mintnan, avan mo al delavan, se 67% kretien, mo koz kretien, per, 30.3% kretien pena disiplinn. Me pou nou gagn le royaume de Dieu, pou nou gagn le 300, wi, le liv de Matthieu 22, verset 14, li dir, car il y a beaucoup d'appelés, mais peu d'élus. Pou mo gagn sa 300 la, li inportan ki ou azout dan ou lavi, ou tir kapon, ou vinn enn kretien disipline, ou gagn le royaume. Amen. Se sa la revelasion deryer le mister de la vie de Gédéon. Gédéon, zordi, get komie tan finn ariv sa? Mo kapav dir anviron 950 an avan la venue de Christ. E mo azout ankor isi 2000 an, anviron 3000 an de sela, ki zordi pe explik dan nou lavi e pe montre nou ke set Bib li osi reel pou nou aktielman azordi. Amen. Amen. Mintnan, mo terminn lor sa azordi. E azordi, mintnan, kare, mo pa finn met le tit o mesaz, me azordi, le titre de notre message aujourd'hui, c'est Dare to be different. Soyez dibout e deside ki to pou et enn kikenn ki diferan dezot. Amen. E azordi, ki to kapav ena enn bon doz de kouraz, enn bon doz de fors ek enn bon doz de disiplinn. Amen. Zot la mem? Amen. Amen. E azordi, mo terminn sur sela. E mo anvi azordi ki zot ouver zot lintelizans pou zot kapav konpran. Li inportan pou nou ena kouraz. E azordi, si ou pou met enn t-shirt de Seal Church, get ou devan laglas, inn ekrir Strong and Courageous lor la. Amen. E li inportan ki nou et kouraze. Si ou pe mank de kouraz, pa bliye ke l'union fait la force. Amen. Ki nou tou ansam, ki sakenn dant nou, nou tous nou kamarad, nou manz ar li. Amen. Ki ke se swa ki kapav arive, pa bliye tou seki nou pou pase lor sa later la, li an reprezantasion de Zezi Kris. Amen. Zezi ki pa finn pase lor sa later. Amen. E azordi, dir twa mem, si mo ti kapon, mo nepli kapon. E se enn, ale, ale, koze. Pa bizin mo fer mwa. Non, ale, nou repran. Laparol li la pou liber nou. Amen. Nou bizin fer fas. Ale, mo pran lexanp. Ok, frer, frer, ou kone, Manet trouv enn remed pou korona. Mo promet ou, kouma korona vini, mo ena korona pou vini. Pou enn pou fini, lot pou vini. Lot pou vini, pou trouv enn lot. Me finalman, ki pou arive, legliz? E enn sel kiksoz, se ke nou pou retourn, kouma Labib dir nou koumsa, find the ancient path. Setadir nou retourn dan nou ansienn kiksoz ki bann ansien kikenn ti pe fer. Bann kikenn ki montre nou lexanp, David. Li montre nou lexanp Shadrach, Meshach, Abednego, Daniel. Mo enn kikenn ki dibout malgre le sirkonstans ek le sitiasion de notre vie. Amen. Konbien kikenn dan set sal, mo termine, krwar ki malgre tou seki pou arive, Die pou protez nou e gid nou? Amen. Li pou gard nou, wi, li pou gard nou. Amen. Mo extra kontan sa, le Psaume 91. Celui qui demeure sous l'abri du... Le mo angle, li dir koumsa, apre le verse anba, surely, sûrement, li pou délivre toi du filet de l'oiseleur, de la peste de ses ravages. Setadir ki sirman, sir, li pou delivre twa. Amen. Ena kiksoz ki Die dir, so fidelite est un bouclier d'une cuirasse. Li fidel azordi. Frer, tansion kiksoz arive. Me si tansion kiksoz arive, mo pran enn exanp, si tansion kiksoz arive, eski ou pe touzour al travay? Tansion kiksoz arive, eski touzour kan ou pena diri dan ou lakaz, ou nek fer enn telekomann, enn robo vini pran labal diri, vini kite, roule vini devan ou laport, li kit li. Ki ou pe fer? Ou pe touzour pe ale? Si ou pe kapav fer li, mo pran lexanp, tou bann paran ki la. Inn ariv enn ler, bann la pe dir koumsa, ena loulou deor. Mo pa tro kontan dir sa mo la, mo gagn agase. Ena bann loulou deor, bann la pou vinn manz zot, ok? Fer koumadir, ariv enn serten moman, ou mank manze dan ou lakaz, pa pou sorti pou ale. Bizin sorti ale. Me soyez forts et courageux. Se sa azordi ki Die anvi parl asou legliz. E Die dir koumsa, la inn ariv ler pou nou repran lafors. Amen. Au nom de Jésus-Christ. Amen. Amen. Eski nou kapav met nou debout se matin? Aleluya.